Live now to our reporter Mweli Masalele in Mbabane in Eswatini. Mweli, good afternoon to you. What are people there saying about these arrests? Stephen, I can tell you that we are now at the place that used to be a hideout for the murder suspect. And what is happening is that the house is now up and it looks like they've cleared almost everything in the house. But we had an opportunity also to speak to some community members who are telling us that there wasn't much, there wasn't quite a number of things suspicious when they looked at these people who are staying here. They're saying that they actually arrived here around the end of November last year, according to some of those community members, and in fact they spent also Christmas here. So what the community members are saying is that it wasn't only two, there were a lot of people here on Christmas Day. But my colleague Riti will perhaps show you, this is the house where the two murder suspects were arrested by the Eswatini police. And we are told that this is not the only house they used here in Eswatini. Before they came to this one, they were staying elsewhere just outside Mbabane. And some of the things that we are hearing here, Stephen, is that there were a lot of parties hosted here, a lot of drinking of alcohol, as well as buying of meat. And also, according to some of these community members, they are saying that these people actually looked very free, but what was a bit suspicious was that most of the time, or almost all the time, the gates at this particular house used to be locked. They will only open the gate when they go to the nearby shops. And there's also what they call mobile money, Stephen, here. That is where some of the citizens of Eswatini go to withdraw some cash. So some of the community members here are actually saying that they used to see the murder suspects going to that mobile money facility to get that particular cash most of the time. Even if you look outside, you can tell that indeed there was some activity in as far as the people residing here are concerned. Some beer bottles still visible here on site. But according to the police, at this stage, they are still trying to ensure that they get hold of the third suspect. When we spoke earlier to the assistant superintendent, who is actually the current acting spokesperson of the police here in Eswatini, she said that they suspect that that person has already escaped the country. As to where, they are not sure at the present moment. But let's try and go closer to some of the people who live in this area, who are also police, community police, members of the community who are busy with the issue of policing in this area, Ubabu Smelane as well as Ubabu Maseko. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho baba. Na ungasichazela nje ukuthi nine ngabe nibonile yini ukuthi kunebantu labahlala la labangathi bayasoleka ukuthi kunebugebengu lokwenteka lobendekako noma basuka endaweni letsite noma leningabadi. Sibonile emphathi wami ngejake beside liqiniso lokuthi kungaba khona lokhu kungaba bugebengu ngalendlela lebe baphasi ngayo. Thube kubantu labakhulumisekako. Bongeke ke vele unake lokuthi kukanjani ngoba nangalesikhathi batentele emabrayi kumbe batentele emaphathi bengeke vele unake le bekungasolisa kumbe encenye kulomunye kulothi leli gate belikhiwa busuku nemini. Sineke besithi ke kumbe encenye babamba isafe ngoba abantu le bekubonakala lokuthi akusibona bangala ngaseSwatini, lokusho ukuthi ke kumbe encenye babangabe nako lokwesaba nako nje lebisingaba nako nalomunye bangaba nako emcondweni. Kepha ke nasesipatrola besiye siwukhanze lo msinjwana sifike sicele sikwehlise wehlise umsindo bakuvumele lokhu sengilamantombatana ke labimanenge lokubona ukuthi ewu la ungathi kunemshikashika bowutisolela ke noko ungumuntu usengathi lapha kunemshikashika kecha nje cha kuthi nje bowungasola ukuthi kusebaleni cha ngangiyaphosisa ngiloko nje mphathi wami. Ngivile la labanye bathi bebanokuya etitolo babuye bahambe bayokhipha nemali, ngabe yini beniyibona nini lapho? Yes, mina nje ngesingimi bengibabona lokhu akusibo abantu bala keja ke ekugcineni bosowubona lokhu le ndlela sebayejwayele ngoba ke le ndzawo sebayejwayele ngoba bebaphuma bathi Khanze sebesuke Hilltop nabaphume so sebatawubuya ke sebabuya ngala. Yes, kona nala kubo mobile vele bowubakhanza nala itidolo besibakhanza. Njengami nje uma ngimi lokukhathala ekhaya, ngigcine vele sengingimnganyana wabo, nasibonana, hey ndoda, hey ndoda, hey kunjani mabalume, hayi siyaphila, senibuyele endlini, yes sibuyele endlini, hayi hambani bantu bakithi ngokuphepha. Nangosikhathi la mhlawumbe bebahlala kanjani, ngabe umnikati wendzawo yona, ngoba sivile ukuthi bebarenta, utholakala kanjani? Yebo, yena nginganinika le nombolo yakhe. Ukhona ulakangwane ule kubosigangeni, nangingaphosisi ngoma ekupheleni. Bona nje ngokuhlala bahlala ngalokusemthethweni, ngalokuthi vele baqonza kumastandi, babeta kutawucela indlela yokuhlala ngoba ke indlela yokucasha. So ke nabefika nje la, nangingaphosisi befike la kimi October ngoma November, ngoNovember yes, bebabanengana ketshe ke kwagcina ke sebangu-4, wanyamalala munye, kwasala 3, wase uyaphuma futhi munye, kwase kusala ke lo 2. Ngilo 2 ke lebesoloke sesinzinza nabo la, sesigcine sesijwayelana, but ke kuhlala kona bebahleti kahle kuma bebahleti ngaphansi kwamastandi. All right, siyabonga. Let me just bring in another community member who is also a community police here in this area. Nangwasichazela nje baba ukuthi usiphe ligama nesibongo nokuthi wena yini lokwatiko ngalaba bebahlala la. Shabulani Maseko ligama nesibongo. Cha mphathi wami, emajabe kakahle angilalungile kude lebe kungathi kungakusolisa ngoba bekaqoqiseka noma wavusela nje bekavuseleka, kodwa-ke lokwento bese kungathi siyabani kubasola kube nakanye ilanga nasiphathulwa siva ngathi kukhala intombatana, sasinalapho nasibabita sibakhulumisa bathi hhayi ujabulile bayanatha kude lokubi lokwentekako. Ligede-ke vele bebangalivuli, belihlala lilokhiwe ubusuku nasemini. Esitolo-ke bebatila nje ngendlela, bebakhululekile vele, bebathambele ngoba bebathenga nasespa Hilltop nala kule titolo temango, bebaya bakhululekile. Mina njengemaphoyisa emango noma emalungu emphakathi, ngabe lena yini lena ethusile? No, sethukile kakhulu ukuthi lamajanga, ngoba phela besiwavusela sida nalana nasiphatrula nje besiwakloka siwanciphisisa umsindo ngoba bathanda kuvula iredo vele bona badendele-ke lokho kushisa inyama kwabo babraye kude lobo ungabasola kiko ngabe bantu laba-friendly bakhulumiseka. Ngelanga babanjwa, ngabe kukhona umnyakato lena ubona emphakathini, kufika kwamaphoyisa nani nani? Ayi, kude longanani umnyakato ngoba emaphoyisa efike ekuseni kakhulu, bekubo 5:30 or 4 so ekuseni. Ngasho nje ukuthi hhayi bancane laba babona, ngilabo lebese bavuke baye emsebentini labakhona kubabona. Emaphoyisa akabathatha hamba nabo, vele kwasala quiet, yes. Sekusho ukuthini-ke kuya phambili nina njengemaphoyisa emango? Ngabe nicabanga ukuthi kufuna nikhuphule emakawusi nakubukwa indzaba yetekuphepha? Bathini futhi lamanye amalungu emphakathi emva kwale lokwentekile? Sicabanga ukuthi mnakethu vele tekuphepha funa sibe nato. Ngicabanga ukuthi nangabe kulabantu nasibacashisa sifuna sithole ama-ID yabo nemagama abo netinombolo tehlobo tabo, lapho-ke sawukhona lokuphepha, singatikhuphula kanjalo letekuphepha la kulo mango wethu. Siyabonga kakhulu baba isikhathi sakho. Stephen, those are some of the community members who are also working as members, as police, community police here in this area. As you have heard, he's actually saying that they'll have to now make sure that each and every person that comes to the area to ask to rent, there must be ID documents that are produced, because they are still shocked about what happened. Because also on their side, they looked at these people as people who are very humble. They are always in conversation with them, but also what they observed in this particular area is that there were a lot of parties that are held here at this area. And also the owner of the house, I must say that we tried to reach out to her, but she didn't take the call. They are saying that she stays a bit far from this area. So that is what we are getting at this moment, Stephen. But I think the main day will be on Tuesday when the two appear in court. That's where we'll hear more about what's going to happen going forward, because the expectation is that the suspect should be taken back to South Africa to answer to those charges of murder that have been presented through the charge sheet in court when they first appeared here on Monday. Mweli Masalela for that live update. Thank you very much indeed. Startling details coming through about what was happening in that area. Mweli, really appreciate that report. In